Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat tutorial macam mana kita nak tukar toner Mesin Konica Minolta C280. Okey? Okey, kalau kita nak tukar toner, kita buka pintu depan. Untuk toner warna hitam, kita buka ikut arah jam. Kita keluarkan. Dan selepas keluarkan, kita masuk toner yang baru semula. Masuk sampai habis. Dan kedudukan dia macam ni. Dan kita pusing balik ke arah ni. Okey, itu saja. Dan tutup mesin. Itu saja. Sekian, terima kasih. Mencetak tanpa batasan.